Hola chicos, hoy vamos a hacer el unboxing de mi MacBook Pro M5. Las ideas no nacen para esperar, necesitan velocidad, espacio y enfoque. Por eso, cuando creces como creador, tu herramienta también tiene que crecer. Te presento mi MacBook Pro M5 14 pulgadas diseñada para crear sin límites. 24 GB de RAM para editar, animar y producir sin pausa. 1 TB para guardar proyectos, ideas y futuro. Menos tiempo renderizado, más tiempo creando. Cuando la tecnología fluye, la creatividad no se frena. No es una laptop, es una inversión creativa.